Chalamgini Sinsinangenge Kiamne Najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich członków Sangi, mnichów, mniszki, wszystkich, którzy słuchają przez internet. Wszystkich lamów, tulku, gesze, kempo. Wszystkich moich przyjaciół w Dharmie, kobiety i mężczyzn, wszystkich pozdrawiam. Dzisiaj będziemy kontynuować rozmowę o przekazie Dharmy. Ta linia przekazu Dharmy Buddy przez kolejnych patriarchów buddyzmu jest bardzo ważna. Dlaczego? Jest to bardzo ważny element buddyjskiej historii. To jest ważny element tego przekazu. Dlaczego? Dlatego, że od czasu parinirwany Buddy aż do panowania króla Dharmy Ashoki, przez ten cały okres, to był dość niektórzy mówią, że to było 100 lat, niektórzy było, że 150, 160, 200 lat, nie wiemy. Tak czy inaczej w tym czasie buddyzm upowszechnił się przeszedł z tych centralnych Indii, z Magadhy na większość terytorium Indii. To w tym czasie właśnie się stało. A zaś później, za czasów panowania króla Ashoki, buddyzm, król Ashoka był na początku oczywiście on był bardzo takim okrutnym królem, ale potem ale później zaczął się zastanawiać nad przyczynami problemów w swoim królestwie. Rozmawiał z buddyjskimi mnichami, z buddyjskimi patriarchami, przyjął schronienie i później stał się królem Dharmy i spowodował, że buddyzm wykroczył poza granice Indii i stał się religią światową. Więc to rozpoczęło się od momentu przyjęcia schronienia przez króla Ashokę. Buddyzm w tym momencie stał się bardzo wpływową religią w Indiach. Ashoka miał duże przekonanie, dużą wiarę w Dharmę Buddy i uznał, że warto ją upowszechniać poza granicami Indii. I w ten sposób jakby buddyzm zaczął się przekształcać w religię światową. Za czasów króla Ashoki nie było pojawiło się wiele zmian w buddyzmie, w strukturze buddyjskiej społeczności. Więc musimy to dobrze zrozumieć. Musimy zrozumieć ta historia, ten cały okres pomiędzy parinirwaną Buddy a panowaniem króla Ashoki, 100 czy 200 lat. Musimy rozumieć, co się stało, jak buddyzm się zmienił w tym czasie. Więc oczywiście mamy niewiele jakby źródeł wiedzy na ten temat, ale wiemy, że pojawił się pierwsza, druga i trzecia rada buddyjska i że te rady pomogły zrozumieć najważniejsze jakby priorytety, najważniejsze punkty filozofii buddyjskiej. I te historie tych trzech rad jakby pomagają nam też zrozumieć jakby co się stało, jak buddyzm rozwijał się w tym okresie. Za czasów Buddy było dwóch króli, król Bimbisara i król Ajatasatru.
królowie Magady. Potem byli kolejni królowie po parynirwanie Buddy, którzy i historia ich panowania również pomaga nam zrozumieć historię buddyzmu w tym czasie. Po odejściu Buddy, jego główni uczniowie Mahakasyapa i Ananda byli pierwszymi patriarchami buddyzmu, więc w tym czasie, jakby studiując, próbując zrozumieć, co się stało w tym okresie, musimy studiować nie tylko historię tych patriarchów, ale również historię tych królów, którzy panowali w Indiach w tym czasie. Na przykład Pratimoksha Sukra mówi, że po tym, jak odejdę w parinirwanę, to będzie wasz nauczyciel, samopowstały, pełen szacunku i chwalony przez całą społeczność bikszu. Więc Pratimoksha Sutra, czyli sutra ślubowań w gruncie rzeczy, będzie największym nauczycielem dla Sangi. To chciał Buddha przez to powiedzieć, żeby po prostu stosować się do zasad opisanych w tej sutrze. Więc jakby Buddha wskazał, że dla Sangi, dla społeczności Sangi, jakby jego sukcesorem, jego odpowiednikiem po odejściu w parynirwalnym będzie właśnie Sutra Patimoksha. Kiedy Buddha żył, oddał połowę swojej maty, na której siedział, Mahakasyapie, tak? Istnieje jakby wzmianka na ten temat w różnych tekstach. Więc było oczywiste, że po tym, kiedy Buddha odszedł w parynirwanę, właśnie Mahakasyapa stał się pierwszym patriarchą. Był pierwszym liderem buddyzmu i pierwszym liderem Sangi. W każdej religii, nie tylko w buddyzmie, po odejściu tego założyciela pojawiają się patriarchowie. Jakby i najczęściej są to główni uczniowie, tak? którzy dalej kontynuują nauczanie w tej religii. To jest jakby taki naturalny kolej rzeczy w każdej religii. Więc naturalnie w tym czasie Więc wszyscy szanowali Mahakasyapę jako patriarchę, jako następcę Buddy. Więc w pewnym sensie Buddha powiedział, że moim sukcesorem będzie Pratimoksha Sutra, ale tak czy inaczej ludzie potrzebowali ludzkiego lidera, więc potrzebowali człowieka, tak, do którego mogą się zawsze zwrócić o radę i do którego mogą się odnieść. I oczywiście nie ma w tym nic sprzecznego. Na przykład, kiedy Gampopa odszedł, przed odejściem powiedział, że ktokolwiek w przyszłości pomyśli, że nie miał tego szczęścia, aby mnie spotkać, to i będzie z tego powodu jakoś rozczarowany czy smutny, to wystarczy, żeby przeczytał klejnotową ozdobę wyzwolenia albo girlandę cennej ścieżki, te moje teksty. Ale oczywiście nie było w tym nic nadzwyczajnego, że mimo tego, co Gampopa powiedział, ludzie podążali za osobami takimi jak Pomodrupa, który założył kolejnych cztery szkoły Kagyu. Dzięki temu jakby cała linia się utrzymała.
Oczywiście, że ostatecznym jakby ostatecznym testamentem tego lamy były jego pisma, były jego nauki, ale ludzie tak czy inaczej potrzebowali ludzkiego lidera, ludzkiego następcy. W tekstach Mula Sarvasivady mówi się o 7 patriarchach po odejściu Buddy i każdy z nich przekazał całość nauk kolejnemu patriarchowi, kolejnemu następcy, sam wyznaczał tego następcę, więc to była pewnego rodzaju linia, tak? Więc linia przekazu, można powiedzieć. Natomiast są inne przekazy, na przykład chiński Chan, którzy mówią o innej liczbie patriarchów i inaczej przedstawiają tę linię. Więc trzeba brać to pod uwagę. W tradycji Chan mówi się o 28 patriarchach. I tam ta linia jest przedstawiona w ten sposób, że jest to ostateczna linia przekazu urzeczywistnienia, która prowadziła bezpośrednio od Buddy aż do głównego patriarchy, który przeniósł buddyzm na teren Chin, czyli Buddha Dharmy. Więc ta linia jest opisywana w różny sposób w różnych tradycjach. Musimy o tym pamiętać. Więc teraz chciałbym przejść do trochę innego, jakby kontynuować ten temat, ale przejść do takiej kwestii, jak te wszystkie rzeczy, o których właśnie mówiliśmy, są przedstawiane w tradycji buddyjskiej, buddyzmu tybetańskiego, jak one były interpretowane i nauczane w Tybecie. Więc kiedy mówimy o tym północnym przekazie, o którym mówiliśmy wcześniej, to właśnie z niej wywodzi się tradycja buddyzmu tybetańskiego. Ale jednocześnie jest traktowana osobno. Nie jest jakby, nikt nie mówi, że buddyzm tybetański jest częścią północnej tradycji buddyzmu indyjskiego i tak dalej. Jest to osobna zupełnie tradycja, chociaż w wielu aspektach wywodzi się właśnie z tego przekazu północno-indyjskiego. Jeżeli mówimy o podziale oczywiście na ten południowy przekaz i północny przekaz buddyzmu w Indiach, to nasza tradycja wywodzi się z północnego. W buddyzmie tybetańskim opieramy się na kilku różnych źródłach. Jednym z nich są mniejsze zasady, czy też drobniejsze zasady Vinai z tekstów Mula Sarvastivady, czyli naszego jakby tybetańskiego przekazu Vinai, który obowiązuje teraz w Tybecie. Więc tam mówi się o tym, że patriarchami był Mahakasyapa, potem po Mahakasyapie był Ananda, potem Upagupta, Ditika, Krishna, Sudarshana i tak dalej. I tam, czyli ogólnie wymienia się 7 głównych patriarchów. Tutaj chciałbym jakby przytoczyć cytaty, które jakby wskazują na to. Nie muszę tego całego czytać.
Tutaj jest jakby taki cytat z tekstu Vinaya Mula Sarvastivady, mówiący o tym, jakby Buddha przekazał dharmę Mahakasyapie, potem ten Anandzie, potem ten Sanakavasike, potem ten Upagupcie, potem ten Dirtice, potem ten Krysznie i ten z kolei Sudarshanie. Więc ten cytat pochodzi ze słów, znaczy to jest cytat słów Anandy, który opowiadał o tym. Przepraszam, to nie był Ananda, tylko Shanakavasin, czyli bezpośredni uczeń Anandy, któremu Ananda przekazał dharmę. Więc to był Shanakavasin, nie Ananda. Musieliśmy to poprawić to w tekście. Więc jak mówiliśmy, jakby głównym nauczycielem Sanakavina był Ananda. Jego nauczycielem więc Shanakavasin mówił o tym, że Ananda przekazał mi dharmę, a moim synem, który odziedziczy po mnie dharmie, będzie Upagupta. Ty Upagupta, ty również musisz chronić nauki więc tuż przed odejściem musisz wskazać swojego następcę i przekazać całą dharmę. I oczywiście wiemy już, że Upagupta przekazał dharmę Ditice, a Ditika przekazał ją czcigodnemu Krysznie, a Krysznia przekazał Sudarshanie. Więc tak wygląda tych 7 patriarchów, 7 patriarchów buddyzmu przedstawionych w mniejszych zagadnieniach Vinaya i Mula Sarvastivady. Jak spojrzymy na tych 7 pokoleń, jakby nauczycieli, 7 patriarchów, więc tu jest lista tych 7 patriarchów. Ci ostatni od Diticy, Ditika jest jakby 5, tak? O nim już mówiliśmy ostatnio. Tych pierwszych 5 jakby zgadza się dokładnie z listą i północnego przekazu, i z listą buddyzmu Chanvi w Chinach i tak dalej. Tych pierwszych 5 jest jakby powtarza się we wszystkich tych tradycjach. Tak jak mówiliśmy, że był to więc mówiliśmy o tych kronikach przekazu dharmy w tradycji chińskiej, tak? Tych pierwszych 5 patriarchów powtarza się we wszystkich tych tekstach, we wszystkich tych źródłach. Więc co do pierwszych 5 nie mamy wątpliwości, a natomiast przekaz Mula Sarvastivady zaczyna się różnić od reszty właśnie od 6 i 7 patriarchy, czyli Kryszny i Sudarshany. To są imiona, to są inne osoby niż podawane w innych tradycjach przekazu.
Więc przyjrzyjmy się temu, kim był Krishna i Sudarshana. Więc kim był Krishna najpierw? W skrócie mówimy Krishna, po tybetańsku Nakpo, czyli czarny, czyli czcigodny czarny, można by powiedzieć. Więc Krishna urodził się w rejonie Anga na wschodzie, był synem bogatego kupca. Nie musimy jakby omawiać jakby w szczegółach całego jego życia. W innych źródłach, na przykład chińskim przekazie, Krishna się nie pojawia. W na przykład Sutrze Asioki i kronikach przekazu Dharmy nie ma takiej osoby Krishna, jak w linii patriarchów buddyjskich. Jest inna, ale jest inna jeszcze tradycja. Ale Krishna pojawia się nie tylko w Mula Sarvastivadie, ale również w innej chińskiej przekazie, w takim katalogu chińskiego buddyzmu Tripitaki, Sengyu, który został stworzony w 510 roku. I tam pojawia się taka lista liderów Sarvastivady, w którym właśnie pojawia się, po Dirtice pojawia się Arhat Krishna, Krishna Katyayana. Więc to jest jakby najstarszy tekst, najstarszy katalog buddyjskich tekstów, buddyjskich źródeł. Można powiedzieć takie najstarsze źródło tego rodzaju informacji w buddyzmie chińskim. I tam jakby mówi się jakby o dwóch liniach. W jednej linii nie ma Kryszny, w drugiej jest Krishna. Więc to jest właśnie, tak jak powiedziałem, ta lista liderów Sarvastivady. Więc ta lista również jakby wylicza tych wszystkich patriarchów, których już znam. Mahakashyapa, Ananda, Madhyantika, Sanavasin, Upagupta, Dhrtika, a potem jest Krishna Katyayana, Sudarshana i potem kolejny Krishna. Krishna, ten ostatni Krishna jest jakby taki wyszczególniony, że to jest czarny Krishna. Czyli w przekazie Sarvastivady, czy też później Mula Sarvastivady, Krishna z pewnością się pojawia. W tym samym tekście jest podana druga lista, lista przekazu Buddha Badry. Prawdopodobnie ten Buddha Badra był jakimś chińskim mistrzem, który żył od 359 do 429 roku. Czyli to był mistrz, albo może indyjski mistrz, który w IV-V wieku przeniósł się z Indii do Chin. I tam ta lista była inaczej. Ananda, Madhyatika, Janakavasin, Upagupta, Katyayana, Vasumitra, Krishna.
Więc ten stary katalog jakby podaje dwie różne linie Sarvastivady. W obu pojawia się Kryszna, czyli ten czarny, ale kolejność nieco się różni. Z pewnością Kryszna był jakby dawnym mistrzem Sarvastivady. To na pewno wiemy, że taki mistrz istniał, był. W Mula Sarvastivadzie Sudarshana, pojawia się również Sudarshana jako ten siódmy mistrz. I jak prześledzimy historię buddyzmu w Indiach, Sudarshana żył, istniał, był królem królem o imieniu Darshaka, powodził się z królewskiej rodziny na zachodzie Indii. I jego historię można przeczytać w historii Indii Taranaty, historii buddyzmu w Indiach Taranaty. W Sutrze Ashoka nie mówi się o nim jako patriarsze buddyzmu. Sudarshana po chińsku mówi się Shenjin. Tłumaczy się jako Shenjin, czyli ktoś, kto mówi się, że w Kaszmirze, że mówi się, że on wywodził się z Kaszmiru. W chińskiej tradycji mówi się, że wywodził się z Kaszmiru. Mówi się, że był bardzo dobry w medytacji, w dhyanach medytacji, że ludzie i nagowie go czcili. Na przykład w owym czasie w Królestwie Mathura, w okolicach Mathury panowała wielka susza. I Upagupta zobaczył, że poprosił króla Nagów, aby sprowadził deszcz przez 12 lat. Były takie znaki, które jakby zapowiadały, że będzie padało przez 12 lat. I ogłoszono wszędzie wokół, że przez 12 lat będzie padało. Aha, przepraszam, pomyliłam się, że deszcz spadnie po 12 latach, że przez 12 lat będzie panowała susza i że deszcz przyjdzie dopiero po 12 latach. Takie były znaki. I wówczas właśnie Upagupta, wszyscy poprosili Upaguptę o to, żeby sprowadził deszcz, natomiast Upagupta powiedział, że on nie ma takiej mocy, że trzeba udać się do Kaszmiru, do Sudarshany i poprosić właśnie tego bikszu Sudarshany, on ma właściwe moce, aby sprowadzić deszcz. Więc Sudarshana faktycznie odpowiedział na tą prośbę, przybył do Mathury i sprowadził bardzo mocny deszcz, także wręcz dochodziło do powodzi. I wtedy wszyscy ludzie myśleli, ten Sudarshana jest bardzo niezwykłą osobą. Ma więcej mocy niż Arhat Upagupta.
I wielu ludzi zostało jego uczniami, słuchało go, jego nauk. Sudarshana wówczas stał się bardzo dumny. 다다 레통 제려야 안 저년다 미 상물 하래 되듯이 두산 미 상물로지 다 가사를 취해지 Upagupta również. 여기 힌두스탄에 아니 Sudarshana myślał sobie najprawdopodobniej osiągnąłem owoc stanu arhata, a duma nie może pojawić się w strumieniu umysłu arhata, więc zaczął się zastanawiać nad tym, co się stało, nad tą sytuacją. Dlatego pokłonił się Upagupcie i poprosił o nauki, bo jakby pogubił się jakby w tym wszystkim, poprosił Upaguptę o nauki. Jakby poczuł takie wyrzeczenie, poczuł żal przed Upaguptą, poprosił o ślubowania i Upagupta powiedział mu wtedy, ta duma się pojawia wtedy, kiedy nie utrzymujesz odpowiednio ślubowań. Gdybyś utrzymywał ślubowania, to duma nie pojawiłaby się. Przekazał mu nauki dharmy i Sudarshana pilnie ich przestrzegał, pilnie ich praktykował i w końcu osiągnął pełny stan arhata. Ta cała historia jest opisywana w Sutrze Ashoki. I ta sutra właśnie opowiada o tym, jak nauki zostały przekazane właśnie Sudarshanie. Sudarshana, który był uczniem Upagupty, i Sudarshana, który był 7. patriarchą Mula Sarvastivady, wygląda na to, że mogą być to może być ta sama osoba. Jest taki chiński uczony, który żył w czasach Republiki Chińskiej, Yin Shun, tak się nazywał ten chiński uczony. Był bardzo znany, jeśli chodzi o wiedzę na temat buddyzmu chińskiego i buddyzmu w Chinach. Był dużym autorytetem. Więc on twierdził, że Sudarshana wspomniany w Sutrze Ashoki i Sudarshana w linii patriarchów Mula Sarvastivady, że to jest ta sama osoba. Tak to przedstawiał, tak o tym uczył. Ten Yin Shun napisał taki tekst, badanie historii buddyzmu i geografii, w którym właśnie jakby bada tą siedmiopokoleniowy przekaz Mula Sarvastivady. Mówił o tym, że w Mula Sarvastivadzie tych 7 pokoleń mówił o tym, że to nie jest jakby autorytatywne twierdzenie, autorytatywne źródło, że to 7 pokoleń niekoniecznie musi być jakby prawdą, to niekoniecznie musi być prawdziwy przekaz. Dlaczego? Dlatego, że tych 7 pokoleń nauczanych w Mula Sarvastivadzie, 5 do Ditiki jakby pokrywa się z resztą tradycji. Że najprawdopodobniej źródłem dla tej linii był Ashoka Avanana, która jest takim zlepkiem różnych informacji, zlepkiem różnych tradycji, która nie jest autorytatywnym źródłem.
Ale w mniejszych zagadnieniach Mula Sarvastivady mówi się o Krysznie i o Upagupcie, Krysznie i Sudarszanie, więc Kryszna się pojawia pomiędzy nimi. Więc jaki to ma sens? Kiedy mówimy o tym Shanakavasinie, on był jednym z ważnych jakby uczestników drugiej rady. O tym mówi kilka tekstów. A druga rada pojawiła się w czasie mniej więcej piątego patriarchy, więc jakby czas tutaj się nie zgadza, bo jak on mógł być szóstym czy siódmym patriarchą, czy ósmym patriarchą, kiedy rada odbywała się mniej więcej za czasów czwartego, piątego patriarchy. Więc znowu coś tu się nie zgadza. Daty się nie zgadzają. Oczywiście mamy wiele wątpliwości dotyczących dat, kiedy doszło do drugiej rady. Nie tylko ta nieścisłość się tutaj pojawia, ale tak czy inaczej, tutaj coś się nie zgadza znowu. Upagupta spotkał Ashokę 100 czy 200 lat po pariniwaniu Buddy. Ale kiedy mówimy o 7 pokoleniach patriarchów, to znowu zaczyna się problem z tym, kiedy panował król Ashoka. Bo niektórzy mówią, że Sudarshana i król Ashoka żyli w tym samym czasie. Więc znowu pewne daty, jest pewna nieścisłość co do tego, co się odbywało w jakim czasie. Pierwszych 5 patriarchów pokrywa się z różnymi innymi tradycjami, chińską tradycją i tak dalej, ale tych 2 dodanych nie pogrywa się ani z historią indyjską, ani z inną tradycją. To są jakby dwie dodatkowe osoby. Więc mamy wątpliwości, czy powinniśmy wierzyć w istnienie tych 2 patriarchów, przynajmniej w ich rolę jak patriarchów buddyzmu. Więc wróćmy, bo to się pojawia bardzo często w naszych dyskusjach. Wróćmy do tego problemu dat drugiej rady. Kiedy ona się tak naprawdę odbyła? Chciałbym powiedzieć kilka słów na ten temat. 제가 다 공도 자야 라마 자야 로베 인슈 송바데 테마데 시싱에 랍두고 말봐 나데 라베아게 코란데 첸도 질레요 말 Oczywiście nie można powiedzieć, że jeden uczony, Yin Shun, chiński uczony, jakby jest pełnym autorytetem i może nam powiedzieć, jak było, jak nie było. I że ten Sudarshana wspomniany w Sutrze Ashoki i Sudarshana w Mula Sarvastivadie to jest ta sama osoba, albo to nie jest ta sama osoba. Nie możemy tego powiedzieć na pewno. Wszystko też jakby łączy się z datami tej drugiej rady, w której Sudarshana podobno brał udział.
Dlaczego to jest takie istotne? W tych mniejszych zagadnieniach wielkie istoty wszystkie odchodzą w nirwanę. 110 lat po odejściu Bhagavana Buddy, tutaj jest jakiś taki ciężki, jakieś takie dziwne słowo, które się tutaj pojawia. W sanskrycie to jest yadacit, czyli co może znaczyć kiedy, albo za czasów, albo w tym samym czasie. Tutaj jest przytłuczone kiedy. Więc tutaj tłumaczy się Yadacit jako po odejściu, po 110 lat po odejściu Buddy mniej więcej. Czyli to wskazywało na to, że ta druga rada odbyła się właśnie mniej więcej 110 lat po odejściu Buddy. Jak spojrzymy na słowa, to tak należy je rozumieć. Ale sprawy się oczywiście komplikują, jak to w starej historii Indii. W tych pomniejszych zagadnieniach Mula Sarvastivady mówi się, że w przyszłości pojawi się będzie bogaty kupiec, który będzie naszym kolejnym patriarchą, tak? I który pojawi się i stanie się jak Buddha i będzie kontynuował aktywność Buddy. To było tak jakby taka zapowiedź, jakby przepowiednia Buddy, tak to brzmiało. Więc to jakby wskazywało, że Upagupta pojawi się mniej więcej 100 lat po parinirwanie Buddy, że chodziło tutaj o Upaguptę. Że to będzie taka osoba jak Buddha, ale bez tych większych znaków i takich jak Ushnisha i tak dalej, i tak dalej. I więc ale poza tym będzie taki jak Buddha i będzie wypełniał aktywność Buddy. Więc Buddha zapowiedział, że ta osoba przybędzie mniej więcej 110 lat po parinirwanie. Więc jeżeli 110 lat później pojawił się Upagupta, więc 110 lat przez te 110 lat musiałoby upłynąć 5 pokoleń patriarchów. Więc to jest jakby troszkę krótki okres, prawda? To znaczy 100 lat musiałoby 100 lat później pojawił się Upagupta, czyli 110 lat, 100 lat później odszedł Ananda, więc czyli Ditika, Krishna, wszyscy ci musieliby odejść jakby do tego czasu, tak? Więc dlatego Taranatha w swojej historii buddyzmu w Indiach mówi o tym, że wspomina o tym, że wielu uczonych wskazuje, że to było 210 czy 220 lat po parinirwanie, a nie 110 lat po parinirwanie. I wskazuje właśnie na to jedno słowo, to słowo yadacit, że się je źle rozumie, że w zależności od kontekstu można je tłumaczyć innym bo to czasami można, w zależności od kontekstu można je tłumaczyć jako kiedy, albo w tym czasie. Zamiast w tym czasie powinniśmy rozumieć, że to było kiedy i tak dalej. Chodzi o jedno słowo sanskryckie, które jakby zmienia kontekst tych dat.
Więc Taranata wskazuje na to, że w tych pomniejszych zagadnieniach Mulasarvastivady mówi się o tym, że druga rada odbyła się 110 lat po parinirwanie Buddy, ale jest to niemożliwe i że najprawdopodobniej było to 210 lub 220 lat po parinirwanie. Taranata jakby wskazuje na tą nieścisłość. I wskazuje również na to, że wiele indyjskich tekstów mówi o tym, że Ditika i Ashoka byli rówieśnikami, żyli mniej więcej w tym samym czasie i że Sudarshana i król Ashoka już nie żyli, kiedy doszło do drugiej rady. Więc to wszystko jakby komplikuje całą chronologię wydarzeń. Więc oczywiście, że tutaj różnica jest 100 lat, to jest 100 lat to całkiem sporo. Czasami w Indiach istniało często taka tradycja, że 6 miesięcy liczono jako rok. Tak bywało. Więc oczywiście, że to mogło być w tym samym czasie, czyli dla niektórych liczących to było 100 lat, a niektórych 210 lat, tak? W zależności od tego, czy liczono, czy jako czy rok to było 6 miesięcy, czy rok to było 12 miesięcy. Był również taki Pandita Indira Diata, który skomponował taki tekst Gatam Shayojana, w którym mówi się o tym, którym mówił o tym, że te 110 lat po parinirwaniu Buddy to jest jakby niemożliwy okres i też jakby udowadnia na swój sposób, że to byłoby po prostu fizycznie niemożliwe. Więc on również popierał jakby ten fakt, że druga rada nastąpiła jakieś mniej więcej 210 lat po parinirwanie Buddy. Jakby drugie źródło tej informacji. Więc tak uczy się o tym w tybetańskich źródłach, właśnie mniej więcej między innymi w historii buddyzmu i w Indiach Taranaty. Więc chciałbym jakby podsumować te wszystkie przekazy, jakby wzmianki dotyczące przekazu tych patriarchów. Tak jak mówiłem, w kronikach przekazu Dharmy mówi się o 24 albo o 28 patriarchach. Więc najpierw przedstawmy tych 24 patriarchów, te źródło. Te kroniki przekazu Dharmy przetłumaczone na chiński. On nigdy nie został przetłumaczony na tybetański. Nie znaliśmy go w Tybecie. I on właśnie wymieniał 24 patriarchów. Na przykład jest taka historia Dharmy mistrza Butena, historyka, który mówił, że przeczytał komentarz do podróży do Lanki, gdzie cytuje się Buddę, który zaś mówił o tym, że pojawi się ta linia przekazu od Shakyamuniego do Ditiki, a potem następnymi dzierżycielami będzie Vibhaga i mnich Simha.
Więc to jest zupełnie inna linia przekazu, tak? Do Dirciki jest taka sama, ale potem ci kolejni dwaj patriarchowie się różnią. 디디게 봐도 때려마 예배감 단동 태바텔이야 미바가스아는 고주세네 아니 타마 결혼 생기세야 디바를 때려 주고 타마도 근데 송도와 다디 송다한데 간다라 W błękitnych rocznikach Locały Sionupala mówi się zaś, że mamy dwa komentarze do podróży do Lanki. Obecnie są one częścią Tendziuru i w tych komentarzach, ale są również takie komentarze, które nie są jakby uwzględnione, które nie znalazły się w tybetańskim Tendziurze. Są to komentarze do szlachetnej podróży do Lanki, skomponowane przez kaszmirskiego mistrza Dżniana Shilbadry i komentarz do szlachetnych podróży do Lanki nazywany Ozdoba Tathagata Garby Mahayany Sutry, skomponowany przez chińskiego mistrza Dżniana Vajrę. Więc to są jakby kolejne dwa komentarze nieuwzględnione w tybetańskim Tendziurze, w których mówi się o 24 patriarchach. 벽에 돌아야 유이나 이시도지사 들리지긴 제버레스 Po tybetańsku ten Dżana Vajra się nazywa Yeshidorje i w żadnym z nich nie ma w żadnym z nich nie ma wzmianki o 24 patriarchach, przepraszam, odwrotnie niż powiedziałam. I jest inny komentarz przetłumaczony na tybetański, komentarz do podróży do Lanki, napisany przez mistrza Borciena dynastii Sung, czyli przez chińskiego mistrza, w którym mówi się pojawia się taki fragment, który mówi, kto będzie dzierżycielem prawdziwych nauk, kto będzie? Otóż to jest opisane w Sutrze Wielkiej Iluzji i Kronikach Przekazu Nauk. Tak jest opisane w tym komentarzu, jakby wskazuje się na te dwa źródła, na te dwa teksty jako źródła dotyczące przekazu dharmy. Ale ten komentarz Baociena z dynastii Sung, który podaje jakby tytuły tekstów źródłowych, ale nie podaje jakby tych 24 patriarchów, tak jakby nie podaje tej całej listy tych patriarchów. Potem w innych tybetańskich tekstach tych 24 patriarchów jest wymienianych. Więc mówi się, że to nawet nie było zapisane w tym komentarzu, że to była tylko taka anotacja, taka notka na marginesie, wpisana na marginesie tekstu, a nie w samym tekście. W tybetańskich źródłach mówi o 24 patriarchach mówi się na przykład w katalogu Kandziuru Dergie Situ Panchena.
I znowu tutaj powołuje się Situ Panchen na jakiś komentarz na taki komentarz, ale nie mówi dokładnie, na jaki komentarz się powołuje, nie podaje tytułu, nie wiemy skąd wziął tą informację, z jakiego źródła dokładnie. Mówi tylko, że jest to komentarz do podróży do Lanki, ale tych komentarzy podróży do Lanki było bardzo wiele. 이내 대친체라 년전 남라 차베 때려 요 말했디 이내 태진 발라 차바디 랑가르시빈 제가 나는 주구를 했어. Mowa się tylko, że jest to komentarz do podróży do Lanki, znany w całej tradycji Mahayany. W gruncie rzeczy nie ma tytułu, nie wiadomo o który tekst dokładnie chodzi. Więc można się zastanawiać, o jaki komentarz chodzi. Może to jest jakiś komentarz na Nagarjuna, Aryadevy i tak dalej. Być może. Może to jest jakiś taki komentarz, był jakiś taki komentarz tradycyjny Mahayany, który już zaniknął, który został napisany przez ważnego mistrza Mahayany. Nie wiemy teraz. Innym dokumentem w Tybecie powiązanym z przekazem nauk jest ten pochodzący, który jakby zdobył Goshinupal. To był pojedynczy, niekompletny manuskrypt chiński, w którym brakowało początku i końca i który później został przetłumaczony na tybetański. I ten tekst znajduje się w takich różnorodnych, w takiej sekcji różnorodnych tekstów Tenjuru Derge. Nazywa się go Przekazem nauk. Ten tekst w Tenjurze się nazywa, jakby jest zatytułowany Przekaz nauk. Więc oczywiście początek i koniec, tak jak powiedziałem, ponieważ nie ma tam początku i końca, więc nie ma wzmianki o Mahakasiapie, Anandzie i tak dalej, ale myślę, że to chodzi tylko o to właśnie, że brakuje tych stron. A potem dochodzimy, że mówi się o Madhyantice, Shanavasinie, Upagupta, Dirtice, Krishnie, Sudarshanie, czyli dokładnie tak jak w Mula Sarvastivadze. 제가 다 대파지 다다 전화지 따로 나대기 카지와 디즈기 봐. 카지 유리에 탐지에 나서나라도 제라 카지 제라도 마와서나라도 디즈기 Więc to jest jakby to się zgadza z tą kaszmirską Sarvastivadą, z tym północnym przekazem. Że Madhyantika był częścią, tak, że Madhyantika jest jakby, pamiętamy, że w tej kaszmirskim przekazie Madhyantika jest jakby wstawiony pomiędzy Anandę a Sanavasina, tak, jako ten dzierżyciel dharmy, który został wysłany do Kaszmiru. 소마제사데 다고 샤네 괴쟁이 고르 챙기 남라 고르 유단 지레도가 근데 디제레 니숨스야데고 녀베스야데 Więc potem mamy tego Dirtikę, Sanavasina, Upagupta, Dirtika. Czasami po tybetańsku Upagupta jest nazywany dwoma różnymi imionami, więc to też może być jeszcze mylące dodatkowo. Więc dalej mamy Dirtikę, Krishnę i Sudarshana. Albo czasami nie mówi się, jak się wymienia, to nie mówi się imienia, tylko mówi się o kimś, kto się urodził gdzieś tam, w Takshila. Ten, który urodził się w Takshila. Więc ciężko powiedzieć, czy to jest jakiś problem w tłumaczeniu, czy jakiś błąd, czy o co chodzi.
golo shunubegi gyurshabe terab shukjingma tadan dode le gyathabe nangno sunshabegi terab chiorwa Więc tam pojawia się taki fragment tego tekstu, w którym mówi się właśnie o tych wszystkich po kolei patriarchach, ich jest razem 24, 24, 24. Co to jest ten Taksila? To była ten region Taksila. Ostatni był Budimitra, a potem był ten, który pochodził z kraju Taksila. Tak, albo Takshashila. Niektórzy mówią, że to była Pataliputra, niektórzy mówili się, że Marbuchen, niektórzy, że to jakieś inne miejsce, niezidentyfikowane miejsce. Tak czy inaczej, jest ten tekst przetłumaczony przez Golocałe Szynupala, który ten taki niekompletny i inne teksty jakby mówią nieco inaczej o patriarchach buddyzmu niż te wzmianki z Mula Sarvastivady. Niektóre włączają Madhyantikę, niektóre wyłączają Madhyantikę. Więc tak czy inaczej, bardzo często liczba tych patriarchów, się różni, chociażby z tego względu. Musimy pamiętać, że ostatnim był Sudarshana. I bardzo często mówi się, że jego drugim imieniem był Simha. Więc na przykład w innym tekście, w kronikach przekazu Dharmy, ostatnim patriarchą jednym z ostatnich patriarchów również był Simha. Więc być może, że tu chodzi o tą samą osobę. W historii Dharmy Kunkina Pema Karpo jest taka wzmianka. Sudarshana nie pojawia się w komentarzu do podróży do Lanki. Jeżeli Sudarshana i Simha są tą samą osobą, to ta sama osoba, która nosiła dwa różne imiona, była znana pod dwoma różnymi imionami, to najprawdopodobniej był to patriarcha Nagarjuny, za czasów Nagarjuny. Być może, że Nagarjuna był później kolejnym patriarchą po nich, czyli bo mówi się, że Nagarjuna był Manjushrim, który pojawił się 400 lat po parinirwanie Buddy. I w pewnym sensie te daty by się zgadzały, one byłyby logiczne. Jest taka profesja, taka przepowiednia, tak? że Nagarjuna pojawi się 400-500 lat po parinirwanie, po Buddzie. I do tego czasu byłoby 7 patriarchów. To trochę w wielu tekstach mówi się, że właśnie nauki zostały przekazane od Sudarshany do Nagarjuny. Więc bardzo często mówi się, że było 24 patriarchów i to ma sens, weźmiemy pod uwagę te 400-500 lat do Nagarjuny.
Jakby one, to jest jakby logiczne, że ostatnim był Sudarshana, czy też Simha, znany również jako Simha, i że on przekazał te nauki Nagarjunie. Myślę, że w tym momencie możemy skończyć. Przeszliśmy przez te tybetańskie źródła wiedzy na ten temat, a następnie w następnym wykładzie przejdziemy do przekazu, do południowego przekazu, do tego, jak to było prezentowane w południowym przekazie Dharmy w Indiach.